Oi povu di Deus, povu di Deus, sima ki nhos sta, N ta spera ma tudu algen sta dretu. Chama faxi mi dosi nta panha kes oxi. Mas sim, oxi trabalha. Oxi um fasi trabalho ki ya ka kira. Mas é um bocadinho cedo. Bom tarde, mocinho, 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 depois de kes dia de trabalho, de cansado, dentro de chuva, com tudo custa, eu não sei. O rosto para onde não tá tendo nosso passo, quando chuva não descansa. Você entende? N ta responde alguns pessoas ki mandan alguns mensagem, mocinhos, ka pamodi ma N ta fase vídeo ma N ka ta ten problema, ka pamodi ma N ta fase vídeo ma N ka ta debe, pamodi N ta fase vídeos ma N ka ta briga ku mudjer ô ku família, pamodi N ta fase vídeos ma tudu na nha vida tudu ta da sertu, tudu ta si sima N ta kre, sima N ta kre ten nha vida ka sta, pamodi ten muntis kuza, modi N perde nha mai, N perde nhas primus poku tempu li. E so rapasinhu novu. N perdi nha grandi amigu pulisia tanbe, ki é nha kunpadri, nha irmon, nha tudu. E vida nu ka ta da pa nu leba-i sima nu ta kre. Mas ami N ta spera ma basta nu ten nos trabadju ki nu ta paga nos renda, nu ta paga nos dívidas, nu sta dretu ku nos fidju. Mai N ka ta fla pamodi Deus toma-m el. E o restu, si N fla ma N ka ta briga ku mudjer é mintira, si N fla ma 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 tudu sta sertu é mintira. N ten irma ki aves nu ta ten mutu tempu nu ka ta fala, N ta bu ta ten familia ki aves bu ta kre pa nhos sta dretu ka ta sta, aves bu ta kre pa sta dretu ku muntis pesoas ka ta da, pamodi ka tudu algen ki ta pensa sima bu ta pensa, ka tudu pesoas ki ta sta, ka tudu sima sta li. Munta gente ta fla, Nelson, pa bu ta un kusa bo, bu ka ta briga, ami N ta briga ku mudjer, ami N ta sipara ku mudjer, ami dja mi N ten 7 mai di fidju. Oxi nu ka sta djuntu, kada ken sigi si vida, N ta dizeja-s tudu di bon. Ami N ten pesoas ki N vive ku el ki nu ka sta más, má nunka N ka dizeja ningen mal. Oxi N pode sta djuntu ku bo, manhan nu pode ka sta. Ten kel ki ta sipara, ten kel ki ta móre. Bu sta intende? É pur isu ki na vidas nu ten ki da grasas a Deus si nu nase ku fólgu, nu tene un kau pa nu pa nu mete kabésa, nu tene nos fidju ku vida ku saúdi, nu tene nos ken ki ten mudjer ten mudjer, kenha nos tudu nu ta txora. Ka pamodi ves mutu pesoa ta fla, ah Nelson bu ta fasi vida sima ki mi. Mosinhus, ami N ten dor ki kel-li N ka ta konsigi fasi nada pamodi algen, é so munti algen ka sa konsigi ama, asin nhos ta ntende. Pamodi mi N ten dor, dja N ten nha sufrimentu, mi N ten nha, dja N perdi mudjer, algen ki N gosta, dja N perdi familias ki ia mori ki N gosta. Ultimus tenpu li N perdi dos primu, é so pesoas ki nu kida dadi pikinoti djuntu. E. Dja N perde menbra ki N fika tristi. N pode sta pa perde otu ki N ta fika tristi. Bu ka ta sabe dia di manhan. Pamodi oxi bu pode sta dretu ku mudjer, manhan bu ka sabe si bu ka ta sipara del. Aves ten ki siparason ku ta sipara ki aves ta da konfuzon, ta da gera, ta da isu, mas akilu, ma ki isu nunka ka kontise ku mi na vida. Di ki mi nase, N sipara ku nha mai di fiju, nu tudu nu fika amigu. N sipara ku alguns pesoa, alguns pesoas ki nu tivi ki nu sipara, nu kaba ta briga pamodi Ami N ka sta pa N seta tudu kel kusa ki bu kre, N ka sta pa N seta amiasa, N ka sta pa nada. Na vida, é ka sima nu ta kre. Bom, sinhor, se sima N ta kre pa N ta vive, N staba la Dubai ku perde kunpanheru ku 180 pitada nha frenti, garafa di whisky, tudu kusa, dinheru, milhons ta konta. Ma ka ta da pa nu sta sima nu ta kre. Ami sima N sta li, N ta kre sta na pas dentu di kasa. Mi N ka meste pa Deus da-m milhons pa N sta na kumida. Nau, nau, mi N kre na pas, pa N sta na pas. Aves nen kel-la, aves bu ka ta atxa. Nta ntende? Aves un monti pesoas pamodi ta oian ta fasi nhas videos, ami aves nta dizabafa, ami aves nta ben konta kusa ki ta pasa ku mi, ta pasa ku bo, ta pasa ku nos tudu. Nos tudu ki sta li nu ta sufri, nu ten korason ki ta due. Nta ntende? Ma mi nka sta li pa kel ki ningen ta pensa. Mi nsta li pa kel ki nta labanta sertu tudu santu dia. Mosinhu, ningen ka ta komenta fla Nelson, Bon trabadju pa bo, bon inisiativa di bo ku ta oian tudu sedu nta fasi nhas videos, ma ka ten un pesoas ta paion ku palavra di Deus pa flau sempri si nkomesa ta papia di vida di pesoas di pesoas kusa ki ta pasa ku pesoas isu mas akilu ki sempri nta fala pamodi ka dizeju di ninguen ma tudu algen ta odja nha okuriria nta fasi nha video sempri na trabadju ma sempri na trabadju ki nta fasi nhas videos nhos sabi kuse ki nta risibi pesoas ah bo ta bo e mas o menos famoso ku ta fasi videos nhos ba meti dedu dintu nhos kadera. Si kre bo é nha primu, si kre, si kre, si kre bo é nha irmon, ka ten nada a ver. Ami N ta fase vídiu óra ki N kre, manera ki N kre, sima N ta fla bo, N ta fase vídiu, N ta furta, N ta viola, N ta mata. Fase vídiu na trabadju, N ten ki tanbe, N ten ki te manda mensaji. Ka ten família, ba pa merda! Kila ki N ta fla. Ka ta txoma-m pa fla-u si bu sta dretu, ka ta txoma-m pa, pa fla-u, pa fla-u sentimentu di bu mai, ta txoma-m pa N fla-m pa N kusa di família di merda. Mi nha sa ta da-m kumida. Família ki ta fika ta papia so na bu vida. Família mesmu ki ta, mi N ta, mi N kre sta na nha pas sima N sta li. Mi N ka kre ningen pa da nada. Bu ta ntende? Mi N ta trabadja tudu santu dia, ningen ka ta txoma-u pa fla-u, Nelson, modi ki bu dia kóre? Nen bu mai ta móre, es ka ta txoma-u pa es da-u sentimentu. Agó ta ben fla-m li nsin, bai ba nha, ba kanba dintu nhos kadera. Si ki N ta fla, ka ten família, ka ten tiu, nen tia, nen merda, nen merda, nen merda. Fika la bu kanta, fika la nha kasa. Nu ka ta da nada. Porra. Ami ku ami imajina un kuza. Ago mi go la nha trabadju ki N ta buska pon pa nha mininu, kel-la N ku mininu na skola la ki ta meste muntis kusa pa odja. Agora mi na nha trabadju ago mi N ten ki ta fase vídiu sima nhas família ta kre ki nen nha mãe more nhos ka da-m sentimentu. Nho é ka pa manda diabu pa ka manda nhos pa mata nhos. Ago mi N ten ki ta ami N ten go mosinhu modi N fla-u kantu bes ah nha família mas aves ami kel ki pesoa ta papia es ki ta papia. Mi N ka ten nada ver. Ami N ta manxe sedu, N ta labanta sais óra di manhan, sinku óra, N ta labanta sais óra pa N panha transporti sais i meia pa mi nha trabadju trankilu. Agó mi N ten ku família ki nen nha mai móre ka da-m sentimentu di nha mai ki é família. Agó ten txoma-m pa N fla-m pa N ka fase vídiu na trabadju, pa N fase vídiu dentu mi pamodi N ka ben ka ta sta pa N koba na na kusa di di ningen. Nhos ntende? Agó mi N ten ki ta ben seta pamodi família dja fla Nelson isu, mas akilu, mas akilu. Família nho ba móre, nho móre, nho móre sen en pas. Pa N ka fase vídiu na trabadju pamodi ma ta parse mal, pa N fase vídiu pa N ba luta ku bu fidju, e pa N fase vídiu N ta bazau faka, e pa N fase vídiu N ta bazau bu na kadera, e kela ki bu kre? Pora, sinseramenti pa kauverdianu karalhu, sinseramenti pa kau pa kauverdianu, família, família nho ba tranka nho na kadera, mi nho ka tra nada, munti família ta mata kunpanheru, munti família ta viola família, nho, ami ami pur isu N ta sta lonji di nhos, mi N ta sta na Luxemburgu N ten munti família ma mi N ka ta kontra di família. Família bu karga un filho la si kasa. Mi nunca tra nada, nunca tra nada. É kuse? É kuse, é kuse ku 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 pa pa fasi vídeo na pa moni sta na trabalho, nto o eu nta dieta com uma eu. Porra, nho fica direito, nsta na paz. Ok? Di ki jeito?